Ia vinaka vakalevu na dau vakatiko mai ni mosi ni gauna na Bula FM naba dua ena sere na gauna ni Dredre Mada kei Central Rental. Sa vo vei keda 27 na miniti me 4 na kaloko. Ni sa bula. O yau o Watisoni Dalai. Qo ga e mosi donu. Namaki keirau mai na 3 ki na 7 ena veiyakavi Moniti ki na Vakaraubuka. Qori ena lali ni yakavi. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa navuca tiko na iTaukei Trust Fund Board na kena tekivutaki e dua na vakadidike me baleta na somate. Na inaki ni kena vakayacori na vakadidike oqo me raici kina na iwalewale ni kena dau qaravi na soqo oqo ena gaunisala vakavanua. Oqo e dua na soqo bibi vei keda na iTaukei ka vuqa na gauna e dau vakayagataki kina vakalevu na noda gauna kei na ilavo. Oqo e imatai ni gauna me vakayacori kina e dua na vakadidike ena vuku ni soqo oqo ka rau na qarava vata na iTaukei Trust Fund Board kei na PricewaterhouseCoopers. Ena wilika tiko na vunivola levu ni Palimedi o Viniana Namosimalua na itukutuku vakamatanitu mai vei ira na turaga na peresitedi o Ratu Epeli Nailatikau ena vuku ni kena vakayacori tiko na dabe ni Palimedi ena Moniti na ika6 ni Okotova. Na imatai ni dabe oqo ena laurai tale ga kina o koya me na taura na itutu vakaivukevuke ni Speaker ni Boselawa kei koya me na liutaka na ito ni veisaqa. Era na vosa bubului taucoko na lewe ni Palimedi okati kina na 18 na Cabinet Ministers. Erau sa curu tiko ena valenibula levu e Suva ena gauna oqo e rua na lewenivanua ni oti na kena sotavi na kama ena mataka edaidai. Dua vei rau na curu tiko oqo e yabaki 27 ka gadreva me vakabula e dua ka yabaki 8, ia rau mani kama ruarua. E a tekivu na kama ena rumu ka moce tiko kina na gone lailai oqo ni bera ni saga na kena ikarua me vakabulai koya ena nona moce toka ena dua tale na rumu. Yaco na kama ena dua na tabavale rewai rauta toka ni veimama ni 5 ena mataka nikua. Ia sa toso tiko ena gauna oqo na kena vaqaqai na kisi oqo. Kena qito, e namaki me na vakarautaki ira na 30 na cauravou lewena na Flying Fijians na daunivakatavulici o John McKee. Oqo ena vuku ni vakavakarau ni ki na sotasota ni qito ena veivanua vakaEurope ena vula ka tu mai. So na yaca e namaki me rawa me ra na lewena na timi oqo o Taniela Koro, Tevita Cavubati, Nemaia Soqeta kei Alipate Ratini. Ratou qito kece tiko mai valagi na ilala oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tu mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu.